Thutan Vaihom ho bung 3 chang 33 a kai. Samgari Philistine te a kona Israel ahuhdoh. Ehud banin Anath chapa Shamgar ahi pai kit in ama hin jong sakha amangin Philistine mite 600 jen ana that in ahi. Ahin hiti hin aman jong Israel te ana huhdoh e. Deborah le Barak in Sisera ajo lhon. Judges bung 4 chang 1. Ehud thi nungin Israel chaten Pakai mitmun thilse jeng abol kit tauve. Hijeh chun Pakai in jong Israel chate Hazor khoa lengvaipo a pang Canaan lengpa Jabin khoa ajohdoh tai. Jabin lengpa sepai lamkaipa chu Sisera akitin, amanin Haroset Hagoyim khoa chenge. Chuin Israel chate chu Pakai henga panpi ding ngehnan ataovun ahi. Ijeh inem itile Sisera hin thih kangtalai jing jingin 900 jen anei e. Kum 20 sungin Israel chate chu engse tah in ana bol engse. Hiche lai hin Lapidot kitipa jinu themgaonu Deborah chun Israel te chung thu ana tan in vai ahom e. Themgaonu chu Ephraim thinglhang gamsunga Bethel le Ramah kikah a tumlung noi khat a ana tou jin ahi. Hikoma hin Israel chate chu achungchang thu tan dingin Deborah henga ahung jiuve. Deborah chun Naphtali gamsung Kedesh khoa konin Abinoam chapa Barak kitipa kou din mipi asolin hitin agaseisah e. Pakai Israel Pathen chu nangma thu napeh a hitia asei hilou ham? Chen lang Tabor molsanga chu namite gakou khomin, Naphtali phunga kona le Zebulun phunga kona mi 10000 gakou khomin, Jabin lengpa sepai lamkai pipu Sisera chu nangtoh kisat dia akangtalai jouse le asepai jouse pumpi kisonphai a kahin puidoh ding ahi. Chujongle ken Sisera chu nangma khut a kapehdoh ding ahi, tia asei hilou ham, agatisah e. Barak chun Deborah jah a asei, nangin neilhonpi ding ahile kei jong che nange, nakon lou dinga ahi, ahivangle kei jong kon ponge, ati. Hichun Deborah jong chun, ken kalhonpi teitei ding nahi, achuti louva ahile nalamlhah lamjang theilou ding ahi. Kalhonpi vangle Pakai in Sisera chu numei khat khut a ajodoh ding ahi. Hitichun Deborah jong akipatdoh paipai in Kedesh langa din Barak toh akilhon tai. Chuin Barak jong chun Naphtali phung le Zebulun phung Kedesh muna kona ahung koma ahile mihem 10000 jen Barak khuni nung akitol tauve. Deborah jong Barak chutoh akilhon tou tai. Ken mi Heber kitipa chu Mosi nupapa Hobab chilhah atu achate Ken miho lah a kona akitumsen Kedesh koma Zananim kiti laiya gangpi phung chan gei chun apuhbuh akisun tai. Sisera jeh a chun Abinoam chapa Barak chu Tabor molsanga ache tou tai tia asei phat uvin Sisera jong chun akangtalai thih kisem 900 jen chu atit khumin ama panpi miho abonchan Haroset Hagoyim apat Kishon vadung geiyin chengho akou khom soh kei tai. Chuin Deborah chun Barak jah a aseipeh in, kipat tan, ijeh inem itile Pakai in nakhut a Sisera apehdoh nikho chu tuni hi ahitai. Namasanga Pakai lamkai louva nabol ham, ati. Hitia chu Barak jong Tabor molsanga konin ahung kumsuh in ahile mihem 10000 jen chu anunga ahung kitosuh tauve. Hitichun Barak masanga Pakai in Sisera le akangtalai jouse chule asepaite jouse chu chemjam hemhat masangin akithe chehsah soh helin, Sisera jeng jong akangtalai chunga konin akumlhan, akengin ajam mang tai. Barak in kangtalai chujatpi chu sepai ho chu Haroset Hagoyim chan geiyin agadelpeh in, Sisera sepaite chu abonchan chemjam himin alousoh un, akisat tapsuh tai. Mihem khatcha jong ahingdoh bei hile. Sisera vang chu Ken mi Heber kitipa jinu Jael ponbuh geiyin akengin ajamlut peh e. Ijeh inem itile Hazor lengpa Jabin le Ken mi Heber insung mite kah a chu akihou theina cham ana leng jingin ahi nai. Jael kitinu chu Sisera vedin ahung potdoh in, chule ajah a asei e, hungin, hungin kapu, kicha hih helin, atile Sisera jong akiheiyin Jael kitinu henga jonin aponbuh sunga alut tai. Amanun jong Sisera chu pon khat asilpeh in ahi. Hichun Sisera in Jael henga chun kadang achah behseh jinge, lungset tah in twi don ding themkhat neipen, atile amanun jong bong khat neipen, bong khat neipen atile amanun jong bong noi kona savun pheng khat ahongdoh in Sisera adonsah in, chujouvin apon akhuh khum kit tai. Chuin Sisera in amanu jah a, kot phunga ga dingin lang mi khat tou ahunga najah a, na insunga mi um am, tia nandoh ahile aumpoi, tia nahin seipeh tan, ati. Ahinla Heber jinu Jael chu ponbuh kilna thih him khat alan, akhut lang khat in phetbuh lang akidop in, kangcha chan Sisera henga chun akithol lut jingin amapa ahung lhai thachol lheh jingin athi lup a alup a, eimut mil hil phat chun thih him chun achalpanga khet lutpeh in tol toh akilmat kahsen avovo jing tai. Hitichun Sisera jong athi pai tan ahi. Chuin vetan, Barak chun Sisera nung ahin delpeh in ahile Jael Barak lamton ahung potdoh loi chelin ajah a, hung lut temin namiholpa chu keiman navetsah tem inge, agati. Hijeh chun Barak in jong ponbuh sunga amanu henga aga nailut in ahile Sisera chu achalpang ponbuh kilna thih him pon thisan ana kijam tai. Hiche nikho chun Pathen in Israel chate masanga Canaan lengpa Jabin chu ana suhkhun in asunem tai. Canaan lengpa Jabin asuhmang hel kahseuvin Israel chate chu Canaan lengpa Jabin chubanga aban gol thahat cheh cheh tauve. Deborah le Barak labol. Hiche nikho chun Deborah le Abinoam chapa Barak in kipala asa lhonin hitin asa lhon e, Israel sung lamkai ho lamkai un, mipi jong achamcham in kiphaldoh tauve, vahchoi un, Pakai ngai un, lengte nakol sungin leng chapate. Keiman Pakai vahchoi la sa inting, Israel Pathen Pakai koma la sa ding ahi. Pakai Seir a navaikondoh a, Edom lhang nakitoldoh chun leiset akihot nem jingin van jong alha lhop jinge, ahi, alha lhop jinge, ahi, meilhang jouse twin alung lha jing tai. Pakai angsunga mol jouse jong akihol suh jinge, Israel Pathen Pakai angsunga chun Sinai mol sang jing jong, Anath chapa Samgar Jael hat laiyin kholjin nom jousen atang tai, atang tan. Khollam leng hon jong lampi pei tauve. Israel sunga loubol atangin abonchan aloubol ahai suh tai. Deborah, Israel a nangma hi minu banga nahung kipatdoh mong masangsen min Pathen thah akilhen teng kelkot phunga gal ahung lhung ji tai. Israel sepai 40,000 lah a lum le teng kimnam. Kalungthim hi Israel gal lamkai ho nunga aum jinge. Mipi lah a achamchama kipedoh ho henga vahchoi un, Pakai seichoi leuvin sangan nou chunga tou hon. Ponpha hoitah a chunga tou hon. Lamlhah a vahle ho jenga jong twiso gin ngei kithong jeng jong Pakai galjo minthang asamsam uve. Israel te lah a aloubol mite galjo minthang chu chutah a chun kulpi kelkot te phung dungjonin akijot suh tauve. Pakai mite, thouvin, thouvin, Deborah, thouvin, la hung san. Vo Abinoam chapa Barak, kipatdoh in, kipatdoh in nagal hing mat puidoh tan. Jouvin mi khat ahing, ahing nalai ho akitol suh tauve. Pakai mite mi hatdouva Pakai galsatpeh ding akon suh tauve. Ephraim phunga konin phailam jonin ahung kitol un. Vo Benjamin, nang le na inkote nung ahin jui ui. Machir phunga konin gal lamkaite ahung kon suh ui. Zebulun phunga konin lamkai pipu tenggol choi ho ahung kon suh tauve. Issachar phunga haosa chapate jong Deborah toh ahung lhun suh un. Phaichama chun Barak koni ahung ajui cheh uve. Reuben phung mite lah lah natna tah aume. Ipi dinga kelngoi hon dunga na um uma, kelngoi hon dia kuli kimut dinga nangai ham? Reuben phung mite lah a lungnatna tah aume. Gilead Jordan gala um den tai. Chule idia Dan jong kong inei nalaiya tham, inei lah a tham dan hitam? Asher la tuilin panga atou tou nalaiyin, akum lhah lhahna muna acheng tai. Zebulun phung hi ahinkho asuhset peh a kithah asah mite ahi bouve. Naphtali jong lhangvum lama chun chutiman achon e. Lengte akhonung gal asat tauve. Tanach khoa Megiddo twiphung dung Canaan lengte asat uvin. Dangka athah akichomdoh pouve. Vana kona ahsi ten jong asat uvin. Amahon jong Sisera dounan gal asat ui. Kison luiyin alhoh mang tauve. Kison lui dung ho lama hattah chu manon kalhagao thahat tah in chuin sakol khu togin ahung kithong le jejun. Aman athil husan sao, sao ati. Pakai vantil chun Meroz khu gaosap chang hen, akhoa cheng jouse melse tah a gaosap chang hen, ajeh chu amaho hi Pakai panpi dia ahung pouvin, galsat masanga Pakai panpi din ahung pouve.